Pokaż mamie, jak działa zabawka. Pokaż mamusi. No. Zrób tak. Wow, Adam. Jak ty to zrobiłeś? Jak ty to zrobiłeś? Dziubek? Dziubek? Jak ty to zrobiłeś? Adam? Popatrz na mamę. Adaś? Adasiu? Popatrz na mamę, ty grubasku mój. Tak. Popatrz na mamę, uśmiechnij się trochę. Jesteś jak taki mały króliczek, wiesz? A psik. Tak. Rozumiem.